serdecznie wszystkich szkolnych, co chcą dołączyć do nich, co nie boją się zdalnej nauki. Zrzeszeni Kasiepsko-Pomorści były szkolnych, temu robi taki projekt, w którym jedne dradzim pokazują, co można wyzyskać z internetu do zdalnej nauki. I tu nie chodziło to, że ktoś się na tym richtig znaje, będę się mądrzył, ale to, żeby zachęcać wszystkich szkolnych do robienia rozmaitych zadaniów, kartów roboty, bo chcemy, żeby tych materiałów było jak najwięcej, żebyśmy mogli się wymieniać tą robotą, tymi swoimi myślami i nie boili się nawet zmiłków, bo ten są nie myli, kto nic nie robi. Wiem, że wiele szkolnych na rozmaitych portalach i stronach już to robi i chwała im za to, a teraz prosimy wszystkich innych do współroboty, a ja chcę wam zaprezentować, jak wyzyskać zadania robione w takiej aplikacji WordWall. To jest aplikacja bezpłatna. Musicie plus utworzyć sobie konto. Ja takie konto so utworzyła i które mogę so logować. Musicie sobie wymyśleć jakieś swoje hasło. W tej aplikacji jest bardzo wiele takich zadaniów do wykorzystania, są już otwartych. Są to gotowe zadania z rozmaitych tematów. Jeśli chcemy zobaczyć te materiały, łebacie przykładowe materiały, możemy plus wpisać język kaszubski, i daje nam analizę rozmaite materiały do rozmaitych lekcjów. Tu mam a nie temu to tak nie wkładźcie latwą składać. Łeblecienia, rodzezna, kasiepszcinute, co to za zwierza, liczbę, wymowę wyrazów. Tu szkolne zrobili rozmaite zadania, z których można korzystać, bo one są upublicznione. Jeśli chcemy robić swoje zadania, musimy wcisnąć utwórz ćwiczenie. Ale musicie pamiętać, że w bezpłatnym koncie można zrobić plus 5 takich zadaniów. Jeśli chcecie więcej robić i nie mieć takiego limitu, musicie sobie kupić abonament. Ten abonament nie jest drogi, to jest 13 zł na miesiąc, a jeśli waje w szkole, może to są złożyć, a może i dyrektor wam wykupi taki abonament i cała szkoła może wtedy robić na tej aplikacji. Jak je wczesna utwórz ćwiczenie, zadanie, to mięso pokazują rozmaite materiały interaktywne, które można zrobić. Można so zrobić łączenie w parę, można so zrobić porządkowanie, można zrobić z dzieckiem teleturniej, można zrobić takie wykreślanka, nalezy słowo, można wpisać cały tekst z wylającymi słowami i dzieci muszą to uzupełnić. Można nawet zrobić labirynt. Pokażę wam teraz, jak to prosto zrobić. Jeśli my ta kasiepską klucz-platę, to jest do zrobienia od razu w tej aplikacji.
Ja mam taką klucz plata w swoim starym komputerze, a ty, żeby dobry łączenie było z wama, nie mam klucz platę i bunda są te kasiepści słowa, wyrazy kopiowa z dokumentem, w którym rychli miał to przerychtowane. Wybierą są połącze w porę i tutaj ci zadanie bardzo proste, a że teraz idą święta, zrobię sobie Boże Narodzenie głedę i muszę to słowo wpisać jako płezwa mojego zadania. W dokumencie mam przerychtowane słowa, które bunda używa w tej aplikacji. To jest kugla, to jest lincuch, to jest gwiazda, aniołek, świeczka, danka, darenk. Ale zadanie bunda się nazywa głedę. Wita, że takie kopiowanie je bardzo flop zrobić za pomocą klucz platę. Ctrl+C to je kopiuj, Ctrl+V to je wklej i na głedę bierze się pierwsze słowo kugla. Wpiszę ją do tabelki kugla, a tu jest mam łebrysk. Mogę sobie wstawić łebrysk. Łebrysk mogę sobie wstawić zarys tej aplikacji, ona mnie należy, ale w kasiepścim języku nie należy. Muszę wpisać, żeby nama co znalazła bombka w internecie. Wezmę są jakąś i ona so tu zare wklepa do mojej kugle. Jak ja chcę mieć parę z polskim języka, w definicję wpiszę bombka. I tak robię z nowymi słowami. Dodaj nowy element. Z mojego dokumentu biorą sobie lincuch, muszę wkleić i jeszcze są łebryska. Lincuch nie znaje. Łańcuch. Rozmaite lincuchy są tu dostępne. Jakiś jeden to wkleja i mam lincuch, a definicja to jest łańcuch choinkowy, można dopisać. Jest jeden element, żeby nie było ich za wiele i żeby to za długo nie dyra, to jest jeden wpicia gwiazda. Jest jeden łebrysk. I mam jakąś tu pierwszą gwiazdę. Po polsku to jest gwiazda. Mam trzy. Mogę tak dąć do wiele punktów i wiele słowów zamieścić, ale żeby to na maniedera zrobiła, że to jest gotowe, choć te trzy będą widzieć, jak zadanie wezrzy. I teraz te moje połącz w parę mogę zare rozegrać. Płet łekna, w którym są to zadanie wyświetliwe, mam jeszcze ci ustawienia i motywy.
Motywy to jest tło i taci farby, na jakich mają się pojawiać te moje wyrazy. Mogę sobie wybrać taci klasyczne, mogę sobie wybrać drzewiany, mogę sobie wybrać chmurę, mogę wybrać tableca kurkłewy. Jeśli są dla dzieci rozmaity, dziki zachód, albo dżungla, albo kosmos. I jak wezmę sobie ten klasyczny, te moje wyrazy i moje łebryści są wyświetliłe tu, muszę dopasować do polskich wyrazów, a cała aplikacja zarepuje, że nama, czy to jest zrobione dobrze, czy to jest zrobione źle. Czasem gwiazda, czasem kugla, lintuch i płek, że odpowiedzę, jeśli one są zrobione dobrze, to pokażę mi, że to jest dobry wynik, jeśli w jakim czasu jest zrobiony i jest też ranking, bo jeśli jest w tej aplikacji chcę udostępnić ją swoim uczniom, to oni w rankingu pokażą sobie, jak zrobili to zadanie i jaki mają wynik. Jest to taki sprawdzenk, nawet wiedzę, bo można zrobić z tego test. I tyle. Nie muszę nic zmieniać w moich ustawieniach i w tych słowach, co zrobiła w tym zadaniu, a mogę sobie ten materiał wyświetlić w innym szablonie. Jem ja połącz w porę. A teraz mogę sobie zrobić taki szablon należę porę. I te moje wyrazy zrobili nowe zadanie na nowy takiej kanwie, jako inny łebrysk, inny ćwiczenie, taci, co dla dzieci nie jest nudne i nawet z jednyma wyrazami na jednych zajęciach mogę zrobić dla każdego dziecka inaczej. Tyle ten łańcuch łańkowy muszę wcisnąć, że to jest łańcuch. Przesenie so dali na kłygla, bombka, wczesna kłygla, że to jest też dobrze, a jesz so że gwiazda. I to zadanie też jest zrobione dobrze. Ranking uczniów możemy sobie pokazać. Ranking, jak ja wpiszę swoje miono, a dzieci swoje, te na samym dole będą wyświetlone miona dzieci i jak oni to zrobili. Jaki wynik mają i jaki czas tej roboty. Jeśli inne dziecko chciałaby mieć test, mogę też zrobić test z tyma samyma wyrazami. Test mnie wezwał tak. Bombka muszę wybrać. To jest A, B, a może C. Wciskom, że to jest dobrze. Jeść łańcuch choinkowy to łańcuch i jeść jedno. Gwiazda to gwiazda. I mam nawet taki test. Bardzo dobrze takie zadania robić tak bez zajęców dla takiej przerwy ruchowej z dziecami, a jeśli mamy zdalne nauka, to można też udostępnić dzieciom to, co my zrobili w tej aplikacji, tu je udostępnij i możemy moim uczniom zadać to zadanie i one muszą doma wytemknąć to, co my zrobili i samemu zrobić. I
My plus sprawdzamy, jakie mają wyniki i możemy na podstawie tych wyników nawet stawić im jakiś stopień. Chcę Wam jeszcze pokazać, jak w tej aplikacji można robić taki materiał, żeby dziecko coś przeczytało albo stawiło felejące słowo. Jest taki szablon, brakujące słowo i mogę w takim zadaniu wziąć cały tekst, skopiować po kasietku. Ja to zrobię z mojego dokumentu, który przerechtowa. Jest nas o taki tekst głodowy. Wpiszę i tu mam taki tekst. To moja danka. Są na niej kłygle, gwiazdy i aniołki. Świecą są lampki, pod danką leżą daręci. Baro lubię głodę. I teraz. Co mogę wybrać? Jak ja by chcę, żeby nie było danci? Jak ja by chcę, żeby piśmie lampci zakryły? I jeśli chcę daręci, żeby były ukryte, to będą mieć jakie te felejące wyrazy są dodawane. Tu daręci, tu lampci, tu janiołci i jest ta danka. Co jest teraz takim teksta zrobi? Mogę jeszcze wpisać co moje głodę, mogę stąd wziąć i tamty tytuł głodę. I co teraz sta z tym teksta. W takim zadaniu te wyrazy, co ja sobie oznaczyła, one wylezą z tego tekstu, a dziecko musi je dobrze wstawić, tak żeby tekst można było rozumieć. To moja janiołci, lampci, daręci, danka. Musi wybrać dane słowo, wyraz, danka. Są na niej kłygle, gwiazdy i mogą być lampci. A jak dziecko wstawi lampci, to są może nama dobrze nie zrobić. Świecą są janiołci, lampci. Można przestawić. To nie jest tak, że to jest zrobione już na rychtych. Leżą pod danką daręci i jeśli to jest dobrze wstawione, same sprawcy, a my plus możemy sprawdzić co wyniki, ranking uczniów, a nawet wstawić ocenę. Jeśli mnie interesuje, żeby ten szablon jeść byli jakiś insi, mogę sobie ten tekst wykorzystać do innego zadania. Pokażę Wam jeszcze bardzo fajną taką ruletkę, gdzie w moich ćwiczeniach ją mam zrobiony. Na przykład, co to jest? To jest bardzo krótkie zadanie do robienia na utrwalenie słownictwa, słowizny i jeśli chcemy zrobić na początek
zajanców, taci przypomnieni, co my robili tydzień temu albo 2 tygodnie temu, można so taci ruletka wykorzystać. Co bardzo to lubią, mogą kręcić z tym kłela i jeśli trafią na jakiś łebrysk, muszą rzec, co to jest. Chcemy wiedzieć dziecko pamięty słowa, które my wprowadzili na zajęciach kasiepskiego języka. Jeśli my z ruletki chcemy zrobić co innego, jakieś kartę, to można zrobić, to są samo w tej aplikacji nama zmieni. I teraz są karty. I co to jest? Każda karta pokazuje inny łebrysk i dzieci mogą też zgadywać i przypominać sobie słownictwo, słowizna z lekcjów. Jeśli to jedno łekno udostępnianie jest bardzo proste, bo tak naprawdę to jest link, który musimy skopiować i przesłać dzieciom na maila, na dziennik, tak jak my co z nimi ustalimy. I ten link jest aktywny. Oni sobie mogą wleźć, kiedy mają czas, zrobić zadanie i my ma to sprawdzimy. Myślę, że to jest taki dobry narzędzie do tego, żeby kasiepski język i zajęcia były urozmaicone. Myślę też, że jest to bardzo prosta aplikacja, gdzie każdy, który zrobi coś w tym WordWallu, to jest takie zanieśćgłe scena słowów i jak coś tam zrobi, to bardzo często korzysta z tych zadaniów swoich i innych szkolnych. Bo to jest bardzo ważne, że my potrafimy dzielić swoimi pomysłami, że my chcemy taką współrobotę tworzyć na kasiebach i myślę, że jak tych zadaniów nigdy nie będzie za wiele, a jeśli ich kiedyś będzie za wiele, to i tak będzie dobrze, bo wybrać będzie chciała. Bardzo dziękuję za ten czas, który może tam je poświęcić wysłuchać, a zachęcam wszystkich do zrobienia choć parę zadaniów na aplikacji WordWall, bo to jest bardzo dobra zabawa. Dziękuję.